Nyoe mirah, tanoh mirah nyoe jiisyarahkan, geuisyarat bahwa bansa Aceh nyoe bansa beuhe, bahwa bansa Aceh nyoe bansa tem ro darah. Pajan mantong. Adak singoh nyang tapakat ro darah mantong geubi. Sabab bèk beda tanyoe bèk pih. Ro darah. Nyan, nyang keudua, nyoe hinoe na les putéh. Nyoe diisyaratkan oleh wali bahwa peujuangan nyoe peujuangan suci. Peujuangan geutanyoe nyoe hana tajak u nanggroe gob, tajak lét gob, tajak cok nanggroe gob, hana. Peujuangan suci, arti suci tapeujuang ateueh tanoh Aceh nyoe keudroe, ata droe keudroe, arti hana tajak u nanggroe gob. Nyoe keuh les putéh. Oh, nyan na itam. Les itam nyoe adalah mengisyaratkan kepada pahlawan-pahlawan Aceh dalam peubuet buet suci nyoe ka gugur, ka syahid meuploh ribèe sejak Belanda. Sejak Perang Belanda, nyoe jipeujata prang bak tanggal 26 Maret 1873, ka 100 thôn leubeh uroe nyoe. Nyoe untuk takeunang indatu geutanyoe nyang ka geujok keureubeuen, nyang ka syahid, ulama-ulama besar dan pahlawan panglima-panglima rayeuk ka geusyahid. Nyoe keuh taboh keu itam. Nyoe nak mengenangkan masa kelam geutanyoe nyang ka u likot. Óh lheueh nyan, nyang keu nyan sagai lhèe boh warna, mirah, itam, putéh. Óh lheueh nyan bintang buleuen. Bintang buleuen nyoe simbol ureueng Aceh, simbol ureueng Islam mantong donya. Keupeue geuboh bintang buleuen nyoe teungoh? Bintang buleuen, kon buleuen bintang. Nyoe salah keu lom. Meunyoe neukheun buleuen bintang, nyan nyang ka salah. Tapi bintang buleuen, bendera bintang buleuen, bèk roh meusilet haba, roh meukheun buleuen bintang, nyan ka salah. Nyoe hana salah, sabab bintang buleuen, bintang saboh keumuliaan nyang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, neupeuduek bak neuduek nyang di ateueh lom apui nyoe. Manyang that-that bintang. Meunyoe buleuen mantong kadang-kadang na awak jarang di aék buleuen trok. Meunyoe bintang han trok. Maka bintang buleuen nyoe geulambangkan lé bansa Aceh, indatu ulama Aceh, bahwa Islam geupeulambong inoe di Aceh. Nyan timbul bintang buleuen. Geujunjung Islam nyoe dumpeue peukara Islam di ateueh. Nyoe keuh sabab taboh bintang buleuen. Boh meunyoe lagèe nyoe maka riwayat tapeutang, pat salah. Nak ini ubah, pat salah. Na salah nyoe, nyoe salah salah nyoe. Mah na salah nyoe lawét-lawét nyoe ka ini ya ubah. Ini ya boh pudeung, ini ya boh rincong, ini ya boh sikit dapu dah nyan bak banderang tanyoe. Ya apa saya ni? Lôn nilai pun tak nak kutim. Secara pribadi, meunan secara jamaah. Han.